so svākkhāto yena panno yassa bhagavā tammayaṃ saṅghaṃ imehi sakkāraṃ yathārahaṃ āropite abhipūjayāmi. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā sakkāre duggatapaṇṇākārabhū ātu amhākaṃ dīghā khāya sammāsambuddho bhagavā bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo dhammaṃ sāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho namāmi. Handa mayaṃ buddha pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo to arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Taṃ kho pana bhagavā vaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vijjācaraṇa sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā deva taṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ karoma se. Buddhavarahantavarātadiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirīmaṃ. Buddhassāhasmi Buddho me sāmikissaro, buddho lokassa dātā ca vidhātā ca hita ssāhaṃ niyyādemi sarīraṃ cittaṃ vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ. Ete saccena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarā mahesuṃ tassa tejasā. Kāyā vā cetasā vā buddhe mayā yaṃ buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhamm svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo vimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ sirenahaṃ. Dhammas me sāmikissaro, dhammo ca vidhātā ca hitassa me, dhammassāhaṃ nisarīrañjīvitañcittaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva su me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena satthu sāsane, dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sab me mahesuṃ tassa tejasā. kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāva Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo raṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇo ariyapuggalasaṅghaseṭṭho yakāyacitto vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ naṃ saraṇaṃ khemamut